Hei, tere tulemast nahahoolduse ja eneseest poputamise kanalile. Minu nimi on Nanni. Tänases videos ma otsustasin, et räägime natukene lähemalt sügisesest nahahooldusest. Sügis on täies hoos ja ilmad lähevad järjest külmemaks, tuulisemaks, niiskemaks ja ega see talvgi enam väga kaugel ei ole. Ja viimane aeg on jagada siis teile selliseid väikseid nippe, kuidas oma nahka just sellisel külmemal ja pimedamal ajal natuke siis poputada, teda kaitsta, teda niisutada ja tema eest hoolitseda. Mis siis meie nahas toimub, kui suvest saab üks hetk sügis? Kindlasti number 1 nahamure, mis meid kimbutama tihti hakkab, on nahakuivus. Nagu ikka, kui suvest saab sügis, siis temperatuurid alanevad ning mängu tuleb kütteperiood. Ja just need 2 tegurid siis ongi väga olulised meie nahakuivuse tekitajad. Õhus olev niiskustase siis kodudes alaneb tugevalt, mis tingib ka selle, et suure tõenäosusega ka nahakuivus võib esineda. Kindlasti käib ka sügise ja külmade perioodidega kaasas naha selline tuhmistumine ja jume muutumine hallimaks, plässimaks. See on kindlasti tingitud ka sellest, et meie laiuskraadil ei ole enam nii palju päikest ja tegelikult meie naha uuenemisprotsess siis aeglustub natukene. Ja tänu sellele need surnud naharakud ei vahetu, ei eemaldu nii kiiresti ja nahk muutubki selliseks natukene hallimaks, selliseks elutumaks, natukene plässimaks. Sest need surnud naharakud püsivad võib-olla veidikene kauem meie naha peal ja altpoolt ei paista nii-öelda siis see noorem, säravam nahk. Ja kindlasti sügise tulekuga esineb ka rohkem nahaärritusi, et õues on tugev tuul, külmem temperatuur, selline soojast kodust külma õue mineku pidev nahalt temperatuuride vahetumine tingib tõesti selle, et naha enda kaitsebarjäärile tehakse justkui tugevamaid šokke ja ta võib natukene meid alt vedada. Nahk võib palju rohkem ärrituda, olla sellisem tundlikum ja reageerida palju rohkem kui tavaliselt. Ning kõik need tegurid tõesti kokku mõjutavadki meie nahka ning uue aastaajaga harjumine võib võtta aega. Ning võib vajada ka tegelikult natukene teistsugust lähenemist oma nahahoolduses. Ja nüüd jagangi sulle selliseid väikeseid nippe, võib-olla mida sa saaksid oma nahahoolduses kasutada, et aidata oma nahka siis liigse kuivuse korral, selle tuhmi ja närtsinud ilme korral ning samuti et saaksid turgutada oma naha enda kaitsebarjääri ja kaitsevõimet, et kõik need ärritused ja tundlikkused saaksid natukene pärsitud ja nahal oleks natuke rahulikum ja kindlam olla. Esiteks räägime puhastusest. Suvisel perioodil meie nahk kindlasti higistab rohkem, ta tekitab rohkem rasu. Ning tänu sellele võib-olla kasutame suvisel perioodil oma naha puhastuses pigem selliseid tugevama toimelisi ja selliseid tugevalt vahutavaid ja naha kaitsebarjääri mõttes mitte nii pehmeid tooteid. Ja esimese soovitusena sulle, vaheta oma mitsellaarvesi õlipuhastuse vastu välja. Mitsellaarvee kasutamine meigi eemaldamisel on mõnus, pehme ja väga selline lihtne käepärane variant. Aga õlibaasil puhastajaid kasutades aitab see õlipuhastaja tegelikult naha kaitsebarjääri veel rohkem poputada, sest et õli on sellisem pehmem, niisutavam, ta on ka nahale natukene rohkem poputavam kui mitsellaarvesi. Ja selline väikene väljavahetus tegelikult aitab poputada su nahka natukene rohkem. Ja teiseks siis puhastuse alt väike soovitus, et kui sa oled siiamaani kasutanud suvisel perioodil pigem sellist vahutavat veebaasil puhastajat, siis võib-olla tasub sügisel haarata pigem selliste keeljamate ja kreemiumate veebaasil puhastajate poole. Näo puhastamine on samuti nahale tegelikult veidikene kuivatav protsess ning et vältida siis naha liigset kuivatamist just sellel nahapuhastuse etapis, siis on hea haarata just selliste näopuhastajate järele, mis on nahale pehmed, mille pH on kindlasti seal umbes 5,5 kandis ning mille koostisainetest leiad glütseriini või näiteks keramiidid. Samuti pantenool ja kõik sellised teised niisutavad ained, mis aitab jällegi ka selles nahapuhastusetapis juba nahka niisutada, pehmendada, hooldada. Panen sulle ka video alla
linkidena erinevaid toote soovitusi. Okei, puhastuse mõttes on suhteliselt lihtne. Eelistada siis pigem õlipuhastajaid meigi eemaldajatena ning näopuhastajatena selliseid keeljamaid, kreemisemaid, niisutavaid näopuhastajaid. Aga lähme siis puhastuse juurest nii-öelda teise etapi juurde, mis puudutab siis kõiki seerumeid, emulsioone, ehk siis nahahoolduse teine etapp enne näokreemi ja näoõli. Kuivuse nahabarjääri ärrituse korral haara kindlasti selliste koostisainete järele nagu aminohapped. The Ordinaril on üks põhiline minu lemmik niisutav aminohapete seerum, mis kindlasti aitab naha kaitsebarjääri tugevdada ning samal ajal ka nahka niisutada. See seerum on väga kerge, sobib kõigile nahatüüpidele, ka kõige rasvasemale. Samuti leiad aminohappeid kindlasti ka teistes toodetes, aga miks mitte alustada The Ordinari seerumist, mis on väga kerge, väga hea hinnaga ja minu poolt küll suuresti kiidetud. Teise koostisainena aitab väga hästi naha niiskustaset siis säilitada ja parandada näiteks peptiidid. Kõik sellised peptiididega seerumid, neid on nii The Ordinaril kui ka Inkelistil kui ka kindlasti väga paljudel teistel brändidel, siis peptiidid aitavad naha niiskustaset tasakaalustada, seda parandada ning nad on suurepärane toimeaine just sellisel külmal perioodil kasutada. Ühe variandina soovitan sulle näiteks Matrixali seerumit The Ordinarilt. Väga mõnus selline kerge keeljas seerum, miks mitte katsetada. Ja suurepäraseks naha kuivuse ja sellise naha ärrituse leevendamiseks on ka väga mõnus koostisaine, näiteks aloe vera, mida leidub näiteks paljudes Korea kosmeetikatoodetes ning samuti teolima. Aloe vera ja teolima on mõlemad siis väga tihti just Korea kosmeetikatoodetes kasutatavad koostisained, mis mõlemad on nahale rahustavad, nahale niisutavad ja naha kaitsebarjääri tugevdavad ja ravivad. Ja kindlasti siia alla kuuluvad ka teada-tuntud glütseriin ja pantenool ja niisamuti keramiidid, mis kõik on ka siis väga head just naha pehmendajad, niisutajad, poputajad. Ehk siis seerumi variandis on hea haarata järgnevate koostisainete järele. Aminohapped, peptiidid, aloe vera, teolima, glütseriin, pantenool ja keramiidid. Aga räägime ka seerumi etapis siis ka tuhmist ja natukene hallimast jumest. Ja selle nii-öelda poputamiseks on tegelikult kaks väga head suunda. Üks suund oleks siis naha koorimine. Et ära unustaga külmemal perioodil kasutada happekoorijaid, et siis seda surnud naharakkude pinda nahalt lihtsamini eemaldada. Ja teiseks aitab nahka särastada ja jumet turgutada C-vitamiini seerum. The Ordinaril on mitmeid seerumeid nii puhta C-vitamiini kujul kui ka siis C-vitamiini derivaatide kujul, aga kindlasti on C-vitamiini seerumeid ka väga paljudel teistel brändidel. Aga tõesti jah, C-vitamiin järjepideval iga hommikusel kasutusel aitab näonahka natukene särama panna ja aitab samal ajal ka lahti saada hüperpigmentatsioonist. Ehk siis tegelikult muudab kogu näonaha jume just ühtlasemaks ja elavamaks. Ja võtame ka kolmanda etapina näokreemid, näoõlid ja SPF-i. Näokreemide osas põhiline soovitus just sügiseseks ja külmema perioodi näohoolduseks on just vahetada välja sellised hästi vesised ja sellised kerged näokreemid, natukene sellisema toitavama ja kreemisema vastu. Väga lihtne soovitus, tegelikult täiesti loogiline. Teiseks, näoõlid. Kui sa näiteks suvisel ajal ei kasuta üldse näoõlisid, siis just külmemal ajal võid näiteks oma sellist kergemat näokreemi turgutada just paari tilga näoõliga. Ehk siis sa võib-olla ei osta endale uut näokreemi, aga haarad vahel näoõli järele, võid seda tilgutada tilga 2 oma näokreemi hulka ja saadki oma näokreemist natukene sellisema toitvama ja rasvasema turgutuse kätte. Või siis lihtsalt haarad näoõli järele ja lisad oma näohoolduse rutiini. Kindlasti soovitan näoõlisid kasutada pigem õhtuti ja mina kasutangi tihti neid pigem just enne näokreemi, et näokreem oleks kõige viimane etapp.
paljudele meeldib näoõli lisada kõige viimase etapina, ehk siis pärast kreemi. Nii et leia endale sobiv viis, kuidas sinule just näoõli kasutada meeldib. The Ordinary'l on väga palju näoõlisid ja olen tema näoõlide kohta teinud ka eraldi video. Seal räägin üleüldiselt nii-öelda erinevatest näoõli variantidest ja millisele nahatüübile just milline õli paremini sobib. Näoõli ja õli üleüldiselt aitab siis naha just selle kõige pindmise kihi muuta veidi pehmemaks, veidi selliseks elastsemaks ja annab kindlasti ka naha kaitsebarjäärile sellist hoidvust ja tugevust juurde. Ja viimase asjana tuletan meelde, et mis siis, et päike on peaaegu meie laiuskraadilt justkui lahkunud ja järele jäänud sellised pigem pilvised, sombused sügisilmad, siis SPF-i kasutamine, päikesekaitsefaktoriga kreemi kasutamine on endiselt vajalik, sest et UV-kiired tungivad ka läbi nende väga tugevate pilvede ja igal hommikul ikkagi soovitan sul kõige viimase asjana kanda nahale SPF-kreem, vähemalt siis SPF 30, kui mitte siis SPF 50, et hoida siis oma nahk terve ja kaitstud. Ja kui nüüd ausalt öelda, siis kõik nahakuivused, lisaärritused ja naha kaitsebarjääri nõrgenemine on suuresti tingitud ka sellest, et UV-kiired tungivad nahka. Seega, kui sa kasutad SPF-i iga päev, siis vähemalt tead, et oled enda nahka kaitsnud ja UV-kiirte kahjustavad mõjud nahast eemal hoidnud. SPF-i kreemide osas on hea valida just külmemaks ja selliseks kuivemaks perioodiks pigem sellised niisutavad SPF-id. Või kui sa tunned, et su hommikune SPF ei ole piisavalt nahale niisutav, siis võid hommikusse naharutiini lisada ka näokreemi, kui sa oled selle vahepealt ära jätnud. Suvisel perioodil ka mina vahepeal ei kasuta näokreemi, vaid kasutangi hommikul pärast hommikusi seerumeid näokreemina just SPF-kreemi. Aga just sellisel külmemal perioodil võid tuua uuesti ka hommikusse nahahooldusesse näokreemi tagasi, asetada siis kindlasti just enne SPF-kreemi, et SPF saaks olla kõige viimane kaitsev kiht hommikuses nahahoolduses. Ja selline lihtne video saigi. Loodan tõesti, et nendest väikestest nõuannetest on sul abi, et saaksid siis oma nahka poputada ja tema eest hoolitseda. Aitäh sulle täna vaatamast ning minuga koos aega veetmast. Oled oodatud mulle külla ka minu Instagrami kontole @AnniZupping. Olge tublid, näeme juba järgmises videos. Tšauka!